Sky Power FM, aniŋ Gambia World News. Ɲinnu bee niŋ Star FM ka deŋ ne, ka kibaaroolu naati ali ye, ɲiŋ talaŋ 3 kibaaroolu. Meŋ muta masiŋo to kuŋ ka wo lemu Bailo Barry ti, Alhaji Sadio Barrow be ali kontoŋ na foloo. Kibaaroolu to bii ali be meŋ moyi la, leader of the United Democratic Party, Ousainou Darboe, aniŋ delegation baa be bankoo murumuruŋ kaŋ. Ali be a moyi la kibaari taalaa meŋ be fee jee, a ye kumakaŋo meŋ ke i ɲaa na meŋ mu Yusupha Darboe ti. Ali be a moyi la fanaŋ ko lawyer Ousainou Darboe, Lamin Cham ye kibaaroo kii naŋ, ka a yitandi ko a be futa la jaŋ saama, bari ali be wo fanaŋ kibaaroo, m bi naa wo fanaŋ seneyandi la ali ma le ɲiŋ kibaaroolu kono. Ali be a kibaaroo fanaŋ moyi la ko Gambia diŋ le mu, meŋ ye a loŋ ko moo bambandiŋ baa, moo faramanseriŋ bankoo kaŋ, Alhaji Sainey Sabally meŋ bota Sabah Katabaa. Wo faŋo le naata Star FM radio to bii, ka a la sewoo yitandi, a ko kuu maŋ a wasa, fo a faŋo ye naa Alhaji Baniko Sissoho tentu, aniŋ CEO Alpha Karaga, aniŋ nte kundiŋ Alhaji Sadio Barrow, ka tentoo niŋ jayiroo dii n na, dookuwo meŋ ye a loŋ ko m be a ke kaŋ bankoo ye. Ali be a moyi la fanaŋ ko UDP diaspora ye jamaa bee le kili, ko moo bee ye finti ye taa karte fayoo la, ɲiŋ karte fayinaa la, aduŋ i maaboo poyi ko i be daa wo daa, i si wuli ye taa kartoo fayi, party wo party fanaŋ diyaata i ye. Meŋ ye a loŋ ko moo 20 ɲoŋ, suspected armed robbers, mennu ye a loŋ i sobita ko wolu le ka boyi moolu kaŋ, bandiyolu le mu, i ye wolu le muta North Bank Region, ali be wo kibaari moyi la. Aniŋ kibaari toomaalu, bii ali be wo moyi la ɲiŋ talaŋ 3. Hani bii janniŋ m be duŋ na kibaaroolu kono, party leader and secretary general of the United Democratic Party, Honorable Lawyer Ousainou Darboe, aniŋ jamaa meŋ be taamoo kaŋ bankoo bee, saama niŋ Ala kiitita a la, i be futa la jaŋ, biriŋ a ye bankoo bee taamoo ke meŋ ye a loŋ ko a diyaata baake, aduŋ a kuwo kidimata, a ɲiiɲaata fanaŋ. Ate Lawyer Ousainou Darboe, aniŋ alifaalu meŋ be siloo kaŋ, i jikita ko i be futa la jaŋ talaŋ 3 saama, aduŋ i be kiloo ke la, UDP aniŋ kanuntewolu bee finta a ɲaama. Ɲiŋ kamma la ko ka Lawyer Ousainou Darboe benduŋ, saama niŋ a be futa la jaŋ waati meŋ, i lafita i ye siloo bee nete munkundi. Biriŋ Bulubaa la fo Mala karoo la, bankoo tonkoŋ naanoo bee, saatewo tonkoŋ naanoo bee, ka a benduŋ bendundoo meŋ be wara la baake, ɲiŋ be karoo tili, ɲiŋ kamma la ko, meŋ ye a siiɲee wo le mu Lamin Cham ti, a ye kiliroo ke, ate le mu UDP la National Youth President ti. A ko moo bee finta a ɲaama, saama le Lawyer Ousainou Darboe niŋ a la jamaa be duŋ na. Woto i lafita i ye a je ko, daa wo daa niŋ i ye a jiibee doroŋ, i ɲaa ye jamba, i ɲaa ye nete muŋ ko, i lafita wo la, i ye wo kanu jee baake. Biriŋ siinaa naata, Lawyer Ousainou Darboe niŋ a la delegation, United Democratic Party, a ye taamoo meŋ ke bankoo bee, aduŋ ate le mu bankoo la foreign minister ti, aduŋ ate le marata Gambiyankoolu la kuwo la mennu be banta, a niŋ a la jamaa, i be taamoo ke kaŋ bankoo kaŋ ɲiŋ tembeŋ. I la taamoo kotoo mu ɲiŋ ne ti, ka partiyo kanunteelu aniŋ a loolaa baalu, ka i kalamutandi ko, kummaayaa meŋ be ɲiŋ karte fayoo la, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ local government election, wo le mansakundaariŋ karte fayoo to. Minister Darboe, a la sewoo yitandi baake, bendundoo meŋ ye a loŋ ko jamaa moolu ye a dii a la, tundoo moolu ye a dii a la. Darboe ye a yitandi ko UDP, a nene maŋ ke partiyo ti meŋ be looriŋ fatanfansoo kaŋ, a maŋ ke sii kiliŋ partiyo ti, bankoo bee la partiyo le mu. Secretary General Lawyer Ousainou Darboe, biriŋ a be diyaamu la nuŋ parti kanunteelu ye, rally baa to nuŋ i ye meŋ ke Barra, talaata luŋ biriŋ a teeta nuŋ. Darboe, a naata tenteŋ ka a yitandi ko, a ko politicien doolu ɲiŋ tembeŋ, wolu be suula, wolu be taama kaŋ puru ka tookuyaa laa, aniŋ ka UDP partiyo kajafi. A ko bari, i ye moo meŋ fo UDP partiyo ma, faniyaa le mu, tooɲaa te a kono. A ye moo bee yaamari, mennu be wo tundoo to, ko i ke korosililaa baa ti wo politicien siifaalu, mennu ye a loŋ ko i ka laahidoo dii, laahidoo meŋ ye a loŋ ko a nene te timma la fanaŋ. A be kuma la hani bii, ko de, kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko social media ka naati ɲiŋ internetoolu kono, a ye jamaa bee yaamari ko i si hakkili tu baake, i ka kibaaroolu meŋ je wo internetoolu kono, wo social media. A ko politicien doolu be keriŋ, mennu ka wo social media taa, puru ka moo doolu kajafi, aniŋ ka moo doolu nondi, aniŋ partiyolu, aniŋ ka kajafiroo laa partiyo doolu kaŋ. Ɲiŋ bee kamma la doroŋ, puru ka darajoo ɲiniŋ, darajoo meŋ ye a loŋ ko tooɲaa te a koto, puru ka i faŋ darajandi, aniŋ ka i faŋ kummaayandi. A ko bari, a ko moo kana wolu la kumoo muta, aniŋ barakoo la. A ko bari wolu maŋ tara kuu wo kuu to, niŋ a maŋ ke kajafiroo ti, aniŋ ka moolu too tiɲaa. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, Secretary General Lawyer Ousainou Darboe, a ko United Democratic Party, a ye kiloo ke a kanuntewo bee la, ko i ye i buloolu yele, i ye moo koteŋolu bee jiyaa, moo wo moo lafita duŋ na partiyo to, i ye i buloo yele, ka a fo a ye bisimila partiyo to, wo le mu United Democratic Party. Lamin Dibba, Senior Administrative Secretary meŋ be United Democratic Party, aduŋ ate le minister ti meŋ marata mansakundaariŋolu niŋ seefoolu la. A ye a yitandi ko, a ko i la ɲiŋ taamoo, i ye a wulindi ɲiŋ ne kamma, a maŋ puru ɲiŋ kamma le ko, i si moolu bee ke noo kiliŋ ti ɲaamiŋ. Aduŋ a ko ɲiŋ tembeŋ, i lafita fanaŋ koleyaa kuwo meŋ be moolu daa la, a ye wo bondi. Aduŋ Lamin Bojang, meŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ be aspiring candidate chairmano meŋ be wo tundoo to, wo fanaŋ ye kiloo ke moo bee la, ko i ye moo tomboŋ meŋ ɲiiɲaata, meŋ ye a loŋ ko a timmata, aniŋ meŋ fanaŋ kuŋ faata, a si dookuwo ke noo, a laamaaniyaa soto, a ko moolu si karitewo fayi wo ye de. Aduŋ a ye ɲiŋ yitandi le ko, niŋ i ye ate kaɲandi wo palaasoo to, a ko a be yiriwaa kuu jamaa le naati la North Bank Region. Rally Darboe la, meŋ ye a loŋ ate le mu Secretary General ti aniŋ party leader, aniŋ Lamin Dibba, Senior Administrative Secretary, aniŋ Minister of Local Government, Aji Yamu Ndaw, fanaŋ Deputy National Youth President, aniŋ Protocol to the Office of the President, Siaka Jatta, Honorable Soko Singhateh, meŋ ye a loŋ a nene ye députéyaa ke nuŋ, aniŋ moo 22 koteŋ, wolu bee le be siloo kaŋ i niŋ Lawyer Darboe, ɲiŋ banku bee taamoo meŋ a be ke kaŋ teŋ. A la banku bee taamoo to, leader of the United Democratic Party, Lawyer Ousainou Darboe, aniŋ moo jamaa baa UDP kanuntewolu jumaluŋ, wolu le futata His Excellency ma, President Adama Barrow, a la wuluu saatewo to Mankamang Kunda, daameŋ ye a loŋ ko a be a la liifoo ke kaŋ wo le to ɲiŋ tembeŋ. Hani bii ate kanu biriŋ tumoo meŋ na, Lawyer Ousainou Darboe niŋ kafoo be duŋ na Mankamang Kunda, i ko a keta benduuriŋ baa le ti de. Welcome meŋ keta a ye jee, President niŋ a la kama, a la jamaa, meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ bee ye a benduŋ jee. UDP supportaalu, i bee fintita, i moo jamaa baa, aduŋ i ye dandaŋo bee, Mankamang Kunda bee, a bee keta kulooroo ti, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Netemunkoo kulooroo le mu, i ye a ɲiiɲandi wo le la, biriŋ Lawyer Ousainou Darboe be duŋ na Mankamang Kunda. President Barrow, a ye a la seewoo yitandi baake, aduŋ a ye a la beŋo faŋ kuntu le a be meŋ ke kaŋ nuŋ, aniŋ saatee moolu, ka a fo ka Ousainou Darboe bisimilaayi, aniŋ a la kafoo moolu. A ko ɲiŋ kuwo de, jamaa ye a je ko, taamanseeroo le mu, a ye buuɲaa niŋ horomoo niŋ kanoo meŋ soto, ate bankoo president, a ye meŋ soto, wo le daŋ, i ye buuɲaa niŋ horomoo niŋ kanunteyaa meŋ be President Barrow aniŋ Lawyer Ousainou Darboe teema, i ko seedeyaata le, biriŋ a dunta Mankamang Kunda. His Excellency President Adama Barrow, a ye kiloo ke jamaa bee la, a ko i bee ye loo, ka mansakunda faasaa, kata kuwolu puru meŋ si a tinna, a lafita yiriwaa kuwolu meŋ ke la bankoo kaŋ, a si wolu ke noo, a ko aniŋ fanaŋ, a ye bankoo la national blueprint, wo le mu bankoo be yiriwaa la siloolu meŋ ɲaama, a ko bee si loo meŋ si a tinna wo si ke noo. Minister of Foreign Affairs, ate le mu leader of the United Democratic Party, Lawyer Ousainou Darboe, a naata President Barrow kalamutandi a la taamoo kuwolu la, aniŋ a ye meŋ je bankoo kaŋ. A ye a yitandi ko ka bo North Bank Region, a ko jee mu dulaa le ti North Bank tundoo, jee mu dulaa le ti meŋ koleyaata baake UDP bulu. Bari Mister Darboe ye a yitandi faŋ ko, kantaroo, a ko, security election, a ko, kantaroo la karoo la, ɲiŋ karte fawoo, a ko a be la, a ko i ye i la niisuloo yitandi baake, moolu meŋ bi jee, i ye i la niisuloo yitandi baake, puru kantaroo niŋ tankoo la karoo la. A daa la ɲiŋ taamoo kono, a ko a ye wo seedeyaa, a ye wo kumoolu fo a ye, a be murumuruŋ ke kaŋ tumoo meŋ na. A ko duŋ fanaŋ, bari a naata moolu jusoo ɲabu, aniŋ ka moolu jusoo laamaaniyandi, aniŋ ka i tenkundi, siilaalu meŋ be North Bank Region, ka a yitandi ko UDP ye i kanu le, aduŋ i fanaŋ ye UDP kanu le, North Bank Region bee ye wo yitandi le, a ko biriŋ a futata North Bank tundoo to. Darboe ye laahidoo dii ko, ɲiŋ mayor karte fawoo meŋ ka naa teŋ, aniŋ chairman election, a be ke la, a ko a be ke la, i be faliŋ je la le, meŋ ye a loŋ ko, North Bank Region be falindiroo ke la le, meŋ jamaa bee be seedeyaa la a la. Mister Darboe, a naata ɲiŋ yitandi ko, aniŋ ate, a ye closed door meeting soto, Lamin Dibba, aniŋ Lamin Dibba, meŋ ye a loŋ ko Minister of Local Government and Lands, minister meŋ marata seefoolu bankoo la, a niŋ wo ye beŋ soto, meŋ ye a loŋ ko a keta buŋ kono kacaa ti. Biriŋ tumoo meŋ na wo kacaalu bota a la, i naata, meŋ keta nuŋ Mankamang Kunda, President Adama Barrow faŋ, a naata finti naŋ aniŋ buuɲaa baa, biriŋ niŋ President Barrow aniŋ Lawyer Ousainou Darboe, aniŋ Lamin Dibba, moo saboo pet, wolu le ye kacaa soto nuŋ, buŋ kono kacaa soto. I dammaŋ doroŋ ne bi jee. Bituŋ, biriŋ i fintita wo beŋo to doroŋ, fintita naŋ daamiŋ, President Adama Barrow faŋ, buuɲaa niŋ faɲimajiyo kono, moolu ye a loŋ meŋ na, a faŋ le ye UDP ɲaatonkoo, Lawyer Ousainou Darboe dandaŋ fo a la motoo to. A keta beŋ ne, a keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a keeɲaa ɲiiɲaata baake le, bari tumoo meŋ na Lawyer Ousainou Darboe, UDP la ɲaatonkoo, aniŋ partiyo diŋolu bee, ye a kete horoma baa ti aniŋ buuɲaa, biriŋ i taata nuŋ Mankamang Kunda. Niŋ wo bota jee, meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ kibaaroo meŋ ye a kii n ɲe naŋ, wo le mu Yusufa Darboe ti, meŋ ye a loŋ ko a niŋ Lawyer Darboe be siloo kaŋ, meŋ be keeriŋ, ate le ka kibaaroolu sindi n ma Star FM radio to jaŋ. Hani bii Star FM radio, a ye buuɲaa baa soto bii, tumoo meŋ na moo fooriŋ baa, bankoo dimbete baa, bankoo moo soobee baa, meŋ ye a loŋ ko jamaa ye a loŋ bankoo kaŋ, Alhaji Sainey Sabally, meŋ bota Sabah Kataba, a faŋ le ye a la motoo borindi naŋ, a naata fo Star FM jaŋ. A ko a la naasiŋ mu meŋ ti ɲiŋ Star FM jaŋ, wo le mu ka a fo Alhaji Baniko Sissoho ye i niŋ baara, meŋ ye a loŋ ko ate le taa mu radio ti. Aniŋ fanaŋ ka a fo i niŋ baara, CEO Alpha Karaga, ko aniŋ Alhaji Sadio Barrow, ko bankudiŋ kendoolu le mu, mennu ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ Gambia ye, ŋaniya seneyaa la fanaŋ, aniŋ banku kanoo fanaŋ kaŋ. Alhaji Sainey Sabally, a ye ɲiŋ fo Alhaji Sadio Barrow ye ko, a ko a ye i be tentendi, i be laamaaniyaariŋ Ala la, aduŋ i be tuukuriŋ Mansa Tallaa meŋ na. A ko a ye loo wo siloo kaŋ doroŋ, aduŋ i ye laa ɲiŋ na ko, faasaaroo niŋ duwaa be i ye ne waati wo waati, moo kende wo moo kende niŋ a be ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ diaspora, wo bee la duwaa be i ye ne, aduŋ i la ŋaniyoo fanaŋ be i ye, Alhaji Sainey Sabally ye a fo Alhaji Sadio Barrow ye. Alhaji Sainey Sabally, a naata a la sewo yitandi baake Star FM radio la, a niŋ a dookuulaa bee, a ko tooɲaa, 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 bii radio meŋ ye a loŋ ko a barakata, bari radio meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye kumoo fo moolu ka laa wo le la, radio meŋ ye a loŋ ko a foorita, aduŋ ate le la laamaaniyaa niŋ dankeneyaa warata radiolu bee ti bii, a ko wo le mu ɲiŋ Star FM radio ti. Ate faŋ ye wo fo biriŋ a be looriŋ radio bundaa to bii. Alhaji Sainey Sabally, a ye ɲiŋ yitandi dookuulaalu meŋ be Star FM radio to. A ko i ye tenteŋ dookuu betoo fee, bankoo moolu ye i kanu le, i be soobeeyaa niŋ wakiiloo meŋ na, aniŋ i ye bankudiŋ kendeyaa meŋ yitandi i la dookuwo muumewo bee kono. Alhaji Sainey Sabally, ate le mu Alhaji Sekou Sabally, meŋ ye a loŋ a nene keta nuŋ vice president ti, a naa keta minister fanaŋ ti, ate le mu a doomaa le mu, ɲiŋ Alhaji Sainey Sabally ti, meŋ naata Star FM radio to, ka a la sewo yitandi, aniŋ ka a la kanoo fanaŋ yitandi ɲiŋ radio buŋ la, a niŋ a dookuulaa bee, aniŋ Alhaji Baniko Sissoho, aniŋ Alhaji Karaga, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Alhaji Alpha Karaga ti, ate le mu CEO ti, meŋ be ɲiŋ Star FM radio to. Hani bii, ŋa naa taa kibaari doo to, UDP diaspora, wolu le kumata jamaa ye. I ko bankoo la constitution bundaa 26 ka taa 39 bee, i ye wo ɲantoo dii moo wo moo la le, i ye taa kartoo fayi, aduŋ a kummaayaata baake, ko moo si kartoo fayi, i ye a jiibee ite ye meŋ kanu i la sondomoo to, i ye kartoo dii a la. A ko ɲiŋ mu bankoo la suula kuwo le ti, aduŋ moo bee la waajiboo le mu wo ti, ka taa kartoo fayi. Biriŋ presidential election, moolu fintita ɲaameŋ, a ɲiiɲaata baake. A ko moo jamaa baa naata lanfu, doolu maŋ kartoo fayi faŋ a ɲaama, ɲiŋ kartoo fayi tambilaa, moolu meŋ fintita a maŋ siyaa wo ɲaama. Ayiwa, a yitandi ko, wo kamma la, gamoolu siyaata baake Gambia aniŋ Senegal waatoo la. Bari a kummaayaata fanaŋ, moolu ye miira, ɲiŋ kartoo fayoo fanaŋ, a kummaayaata baake le, bari i be la siniŋ soomoo le yitandi kaŋ jee. Ko m bee si ɲiŋ loŋ ko, ɲiŋ kartoo fayoo be ke kaŋ koteke, sanji 5 wo sanji 5 la si a ke ke. Gamoo duŋ, saŋ wo saŋ kuu le mu a ti. Woto moolu si a kata baake, i ye waati dii kartoo fayoo fanaŋ na, i ye taa kartoo fayi, i si naa tenteŋ gamoolu to taariŋ. Ko hani bii doolu si a noo le faŋ, i ye duwaasoŋolu ke buru ɲiŋ kamma la ko, ka i la ŋaniyoo yitandi. Duŋ Ala be moo-wo-moo konte boo la i la ŋaniyoolu la, aniŋ i la baaroolu la, UDP diaspora ye a yitandi Gambiyankoolu la. Hani bii, ko moo bee si taa loo faŋ-faŋ, ɲiŋ karte fayinaa la, ko moo bee si loo, i ye karteo fayi. Aduŋ diaspora laata ɲiŋ na ko, moolu be finti la a jamaa baa ɲiŋ mayor aniŋ chairmanship election, aduŋ i be faasaaroo dii la UDP candidateolu la le. I loota daa-wo-daa ɲiŋ bankoo kaŋ, ko i ye a loŋ ko bankoo jamaa be i kooma le. I be duwaa la candidateo bee meŋ loota, aniŋ fanaŋ i be duwaa la i kayiroo la, aniŋ kaɲi tuluŋ baa meŋ ye a loŋ ko, UDP be a ke la bankoo bee, May karoo tili 13, Karim Touré le ye a siki naŋ. Hani bii ali be lamoyi kaŋ Star FM radio la 96.6, aniŋ radio koteŋolu be dendiŋ ka ɲiŋ kibaaroolu naati ali ye. Sotuma Samba, itelu le mu championolu ti, Jimara Unity Peace Tournament, wo le mu Jimara la kayira kata danfoo meŋ keta ɲiŋ. Sotuma Samba, dimaasi luŋ May karoo tili 6, itelu le Jimara Unity Peace Tournament, itelu le ye a kaɲi, tumoo meŋ na, i ye Bakadaji noo daaɲaa 4 la, Bakadaji ye 3 soto, beyaata penalty le keta. Biriŋ i bee dunta, i ye kataroo danfu ɲaa-wo-ɲaa, feŋ kiliŋ maŋ feŋ dundi ɲooyaa. I niŋ kumu i kokiita daameŋ, wo tumoo le i naata penalty ke, biriŋ waatoo banta. Dipitewo meŋ be Jimara, Alhaji Sow, aniŋ dipitewo meŋ be Basse, Magasi, a be wo moolu kono le, mennu maabeeta nuŋ ka wo kata danfoo jiibee, meŋ keta Hela Kunda football bayee to. A ɲoo seeyaa, i ye a wuli ɲiŋ ne kamma ka moolu bee ke kiliŋ ti, Jimara saka fondinkewolu. A ɲoo seeyaa kodoo meŋ bota a kono aniŋ meŋ ye a bee saabu, wo le mu Honorable Essa J. Conteh ti, meŋ ye a loŋ ate le mu dipitewo ti nuŋ, meŋ loota ka bo naŋ Gambi Sara. Kaɲelaalu Sotuma Samba, aniŋ dalasi 15000 taata, aniŋ kopoo, mennu be i nooma Bakadaji, i ye dalasi 10000 dii wolu la. Kasim Oscar, Star FM sports correspondent, wo le taata, Star FM ye ate wo beŋo to nuŋ. Hani bii kontondoo fele meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Honorable Karamo Ceesay ye a talindiŋ. A ko a ye a kita a ye sewo baa ti, a ye safeeroo ke aniŋ ka tenturoo dii talindiŋ bee la, mennu ye a loŋ ko i ye karitewo fayi a ye. Ko a be a kalamuta, a ko a ye a loŋ ko muraadi baa le be a bulu, yiriwaa kuwolu meŋ a ɲanta i taamandi la. A ko duŋ fanaŋ, niŋ a tara i ye a faasaa, a be a la kata kuwolu fanaŋ bee ke la le, ɲaa-wo-ɲaa ɲaama, ka a je ko yiriwaa kuwolu ye timma. A ko a be i laamaaniyandi la fanaŋ ko, biriŋ coku saayiŋ, kuu wo kuu naata wo le mu yiriwaa ti, a be loo la jee le, a daa be a je la ko talindiŋ ye taa ɲaato. A ko foloo foloo, a be a la tentoo niŋ jayiroo dii la Honorable Alhaji Ousainou N. Darboe la, aniŋ UDP executive bee, aniŋ Mister Hunda Nyang, UDP regional chairman, Alhaji Sambu Ceesay, Tallinding constituency chairman, Alhaji Keba Ceesay, campaign chairman, Honorable Fatoumata K. Jawara, dipitewo meŋ be Tallinding, yaayi kompinoolu niŋ kafoolu bee, aniŋ mennu bee buloo be a koto, ka taa Tallinding Youth Association. Tentoo waramaa, a be a dii la Jero Kante la, Fayi Fadiya, Sajo Ceesay, Fatou Silla, Mariama Sibo Keita, Musa Danfa, Sute Dafe, Bara Muso, aniŋ Talibe Ahmed Bensouda, Mustapha Toure, aniŋ i la lecturer bee, mennu be University of Gambia, aniŋ a la baadiŋolu. A ko a keta a ye, a dunta a la baake, a muumee le faŋ, fondiŋ faasaaroo meŋ ye a loŋ ko, ɲinnu bee ye a dii a la. A ko a be tentoo dii la fanaŋ a kotoomaa la, a baadimmaa Honorable Musa Badjie, meŋ ye a loŋ ko a mu champion le ti, a ko a be a tentu la baake, aniŋ a looɲoolu bee, Ablaye Sanyang aniŋ Buba Badjie ɲolu. Ko a be, hani bii, ko bee hammoo soto le, aduŋ i bee la ŋaniyoo yitandi le, aduŋ i bee ye kumfaa ke ɲiŋ kuwo kono le. A ko kaɲewo de, i bee le denta ɲiŋ kaɲewo la. Kaɲewo le mu, meŋ ye a loŋ Tallinding bee le kaɲita. Wa, ko ɲiŋ temboo, a ko a be kiloo ke la candidateolu bee la, aniŋ a kanunteelu bee, a ko aniŋ jamaa bee mennu be Tallinding, i ye tambi politikoo tunkuŋ la baŋ, i ye i ɲaatiliŋ yiriwaa kuwolu la talindiŋ aniŋ KMC. A ye kiloo ke siilaalu bee la, aniŋ fondinkewolu meŋ be KMC, bee si a kata, i ye kartoo fayi Talib Ahmed Bensouda ye, puru KMC si ke dulaa kendoo ti, ɲiŋ Mee karoo tili 12, bee si wuli i ye loo, i ye kartoo fayi Talib Ahmed Bensouda ye, a ko a be bee tentu la, a be i jayi la koteke. Meŋ ye a safee, wo le mu Karamo Ceesay, ate le mu kansuloo ti, meŋ kaɲita Tallinding jee. Hani bii Point newspaper ye a safee, Momodou Jawo wo le ye a kayitoo daa kibaaroo naati. Meŋ siyaata moo 20 ti, i sobita ko ɲiŋ armed robber leŋ, wo le mu ɲiŋ bandiyolu, i ye wolu le muta dinkiraalu to taariŋ North Bank tundoo to. Tumoo meŋ na i boyita, kantaroo niŋ tankoo bundaa moolu boyita dulaalu kaŋ taariŋ wo maafaŋo la, Point newspaper ye a kalamuta. I ye ɲiŋ armed robberlu, ɲiŋ bandiyolu meŋ muta, ɲiŋ tembe i be polisoolu bulu, Farafenni Police Station, aduŋ kisikisiroo be keeriŋ i la kuwo to baake, meŋ be dii nuŋ kaŋ. Tankoo niŋ soojaroolu niŋ polisoolu mennu be wo tundoo to, kibaari taalaalu ye a yitandi mennu be North Bank ko ɲiŋ tembeŋ, i be i bee kusonsoŋ kaŋ ne, i be i la kuwo jiibee kaŋ beteke le, ɲiŋ kamma la ko, fo i fanaŋ be kafuriŋ wo moolu ma le baŋ, mennu ye wo boyinkaŋ ke nuŋ, Farafenni niŋ a dandaŋ la. Meŋ keta nuŋ Gambia National Petroleum Company la dulaa ti, GNPC, aniŋ Gambia Teachers Union i la Farafenni branch, aniŋ Ecobank. Kibaari taalaa ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de, GNPC moolu ye jee maa, armed robberlu meŋ boyita jee kaŋ. I niŋ meŋ taata fo dalasi 100,000, dalasi 10,000, saayiŋ meŋ siyaata wo ti, i niŋ wo le taata. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, ɲiŋ boyinkaŋolu meŋ bee keta, doo fanaŋ keta nuŋ GTU Farafenni branch, aduŋ ɲiŋ joorantiyolu, ko i wolu fanaŋ niŋ kodi jamaa le taata wo fanaŋ to. Hani bii kibaaroolu ye a yitandi ko, Tamana dindiŋo, ko i ye wo le furewo tara kootu, ɲiŋ arijumaluŋ somondaa juunoo la, Point newspaper baa ye a kibaari. A la saayaa ɲaa de, ɲiŋ dindiŋo, ko a maŋ loŋ foloo, aduŋ ɲiŋ yitandi ko, i be kibaaroolu kafu kaŋ ɲoo ma le. Bari wo ɲaa wo ɲaa, polisoolu meŋ be a kuwo kisikisi kaŋ, a ko i be a jiibee kaŋ ne, a keta ɲaadii le. Polisoolu la kumalaa David Kujabi, wo ye ɲiŋ dankeneyaa ko kibaari taalaa ye ne. Wo ɲaa wo ɲaa, a ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, a kuwo be wisiteeroo kono le. A ka a yita a fo noo la foloo, meŋ saabuta a la saayaa la, ɲiŋ dindiŋo. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, kari dantaŋ koomanto, i ye kewo doo fanaŋ furewo tara nuŋ kootu. Aduŋ wo fanaŋ, i be a jiibee kaŋ, fo a la saayaa keeɲaa keta ɲaadii le, bari hani bii wo fanaŋ maŋ seneyaa noo. Point newspaper ye a safee, a ko moo kiliŋ i ka a fo a ye Sana Siŋaate, sanji 20, ko welda le mu, welda maanoo le mu, a la dookuwo, i ko saabaadiŋ ne mu a ti, to North Bank Region, i ko i ye a tara a ye a faŋ faa jumaluŋ wuraaroo, Point newspaper ye a kalamuta. A la faŋ faa de, ko ate ye a faŋ faa, daliiloo meŋ na, i ko a maŋ loŋ foloo, bari ate taa la, i ko i ye a tara le a ye a faŋ deŋ juloo la, a la buŋ kono, arijumaluŋ wuraaroo, kibaaroolu ye a yitandi. I ko moo le mu, i naata a baa de wo sibitiluŋ tilibuloo le, ate wo dinkiraa to jee, Saaba. Hani bii kibaaroolu to fanaŋ, a ye a yitandi ko de dimbaayaalu mennu ye a loŋ, kee kendoolu mennu ye a loŋ ko, wolu le ye niyoo laa ɲiŋ bankoo ye, jata baalu lemu wolu ti, journalistoolu kono, de taalaa Deda Haidara aniŋ Chief Ibrahima Mane, i ko saayiŋ a be dankeneyaariŋ ko, mansakundaa be i la dimbaayaalu jusoo ɲabula le, Minister of Information, meŋ Demba Ali Jawo, a ye a koyindi. Minister ye ɲiŋ kumakaŋ fo ɲiŋ lookuŋ tambilaa, puru ke biriŋ be duniyaa kibaari safeelaalu ba, bankoo duniyaa kono, moolu la fansotoo meŋ i ka a juura kibaari bundaalu bee, i ye meŋ ke nuŋ University of the Gambia. A ye wo dankeneyaa ko Deda Haidara aniŋ Chief Ibrahima Mane, i be jusoo ɲabula, mansakundaa be jusoo ɲabula le, hakkilante, i la saayaa keeɲaa, a daa fanaŋ ye wo koyindi wo beŋo to jee. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Deyda Hydara ye faa nuŋ, ate mu moo le ti, co-founder aniŋ managing editor le mu Point Newspaper, i ye a faa nuŋ December karoo tili 16, 2004. Chief Ebrima Manneh, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu mansakundaa kotoo meŋ bi jaŋ, a keta batarilaa baa ti, a fanaŋ naata yemmaŋ July karoo kono 2006. Aduŋ i laata ko i ye a fanaŋ kalafili le wo mansakundaa meŋ bi jaŋ nuŋ. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye a dii ɲiŋ moo fuloo la saayaa kuuɲaa la, a ye ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ mansakundaa kutoo be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ, wo lemu Barrow mansakundaa ti, wo lemu rule of law, luwaa la maraloo ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ kibaari bundaalu fanaŋ ye tara i faŋ bulu, Minister Demba Ali Jawo ye a koyindi. A ko ɲiŋ mu simfaaɲaa baa le ti, puru ka a je ko, ka a koyindi moolu ma ko, tooɲaa be dii la le, aduŋ luwaa be taama la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, aduŋ kibaari bundaalu be daa wo daa, i be tara la i faŋ bulu le. Aduŋ a ko, biriŋ ECOWAS bankoolu faŋ i la kiiti buŋ, i ye ɲiŋ landi le kiitiyo kuntu le ko, taalaa Deyda Hydara aniŋ Chief Ebrima Manneh, i ɲanta i joo la, i la dimbaalu joo la kodoo la le, ko ECOWAS kiitiyo ye wo londi le biriŋ wo mansakundaa kotoo bi jaŋ nuŋ. Ka a sewota ke ɲiŋ kankulaa ko, Ministry of Justice, i sonta aduŋ i be a dii la, i be i joo la, aduŋ i be wo kuwo landi la, ka a dii i la dimbaalu la, mennu be kooma jaŋ. Bituŋ baadiŋolu, hani bii, m be loo la le jariya kibaari labaŋo to, wo lemu ɲiŋ ti ko saatee fiirilaalu meŋ be Bakoteh Fish Market, wolu le ye i la jikila tewo yitandi baake, i ye moo meŋ kutamaa tomboŋ, revenue collector meŋ tomboŋ, Kanifing Municipal Council ye meŋ samba jee, i ko moo le meŋ ye a loŋ ko a niŋ moolu maŋ tara ɲoo moyi kaŋ de. A ka moolu kani ɲaameŋ jee. I ye a yitandi faŋ ko de, fiirilaalu meŋ ka naa jee, doo faŋ maŋ a too fo. A ko ɲiŋ moo kutoo meŋ ye a taa puru ka taa lempoo kani, lempoo collector meŋ ye a kii jee, i ko a ka force wo le laa moolu kaŋ. Moo wo moo niŋ meŋ naata fiiroo la marsewo to faŋ, ate, puru ka a la dookuwo ke. I ko a ka siloo meŋ ye a loŋ ko moolu ka duŋ bundaa meŋ na, marsewo bundaa, i ko a ka jee block le, ka i soroŋ ne. Moo wo moo ko i te duŋ noo la, damanta i maŋ a joo. A ko duŋ 10 dalasi, i ka wo le joo niŋ i be duŋ na. A ye a tara niŋ i futata ɲaameŋ, i maŋ hani i la bakaasoolu maŋ feŋ waafi noo, wo temboo la a ka i ɲininkaa de ko i ye jooroo ke diyaa kuyaa. I be ɲiŋ daani la, ko duŋ fanaŋ, a ka i ɲininkaa fanaŋ i la bankoo, i la ID card la, aniŋ dalasi 10 fanaŋ, a ka meŋ kani marse juutii to. Wo ye a tinna, a ka taa fo dalasi 20 ɲoŋ, i ka kodoo meŋ dii a la, doo ye wo fo, saatandaalu doo ye wo fo. Komitiyo meŋ ye a loŋ ko wo le be vendors la karoo la, i ko i be jaakaliriŋ baake, fo mansakundaa mbaa KMC, wo le marse juutii lafaa baŋ, fo kaaɲi meŋ be wo ke kaŋ, fo a be a ke kaŋ a faŋ ye ne baŋ, ka i charge a fansuŋ interest kaŋ. Fiirilaalu mennu ye ɲiŋ yitandi ko, i ko ɲiŋ juutii, a ka juutii meŋ joo i la bitikoolu to, mbaa i la fiirilaalu to, wo niŋ fendaalu be laariŋ ɲaamiŋ, aduŋ i ka diyaamoo fanaŋ joo GRA le, aniŋ fanaŋ KMC. Ami Sanneh, a kumata musoolu tooyaa la, a ko Mister Kaaɲi, a ko moo le mu, a maŋ lafi, a maŋ hadamayaa kuu wo kuu tiliŋ itolu la i la dookuwo kono. Aduŋ i ko duŋ fanaŋ, a niŋ moolu maŋ ɲoo moyi, puru ka, Kanjuura fanaŋ ye a fo. A ko duŋ, Kanjuura ko, a ka maa le ko niŋ dictateur ye moo meŋ kii naŋ a la dookuwo la, niŋ ko a ka wo maaɲaa siifaa le ke. Madam Sanneh ye ɲiŋ yitandi ko, a ko, saayiŋ de, i be luwaa meŋ nuŋ to, dictateur jamaanoo, wo keeɲaalu meŋ ka ke, a ko wolu bota le de. A ko ɲiŋ kaaɲi, a ka moolu silandi, surtout bitikitiyolu, ka a fo i ye ko, niŋ i ye mee danku a la kumakaŋo la, a si ke noo i ye i fo i la bitikoolu la. A ko meŋ ye a loŋ ko, aniŋ kuma koleŋolu, a ka wo le fo moolu ye, ate ka a la kumoo muka diyaa. Sanneh, a ye ɲiŋ yitandi ko kaaɲi, a la maaɲaa faŋ maŋ i ɲaafaa, aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ a buloo dii i la, aduŋ a keta balafaa baa ti, a ye keeɲaa meŋ naati marsewo kono saayiŋ, surtout Bakoteh marsewo to, fish market, i ko i be daandoo ke la i ye a la kuwo jiibee kendeke. Baadiŋolu, ali be lamoyi kaŋ talaŋ 3 kibaaroo la meŋ ka bo naŋ Star FM radio to, mennu ye ɲiŋ programoo sponsor, wo lemu Kombo Real Estate, Gamcel, ka taa.